We have a couple. We have 5 apparatus in our fleet that are near $1 million each. ว้าว 30 ล้านไปเลยจ้า ว้าวโอเคสวัสดีครับผมมายเมทเนทนะครับวันนี้เรากำมาเก็บคลิปของสถานีดับเพลิงนะครับวันนี้เราจะเข้ามาดูรถดับเพลิงชุดใหญ่อลังการเวอร์ของดับเพลิงอเมริกันนะครับโคตรเท่เลยครับเหมือนยายมากเลยนะครับแต่ว่าผมไม่สามารถอธิบายรายละเอียดคนเดียวได้เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีนักดับเพลิง3 คนจะช่วยเราเข้าใจรายละเอียดของรถสุดสวยอลังการเวอร์ของนักดับเพลิงของอเมริกันนะครับใช่มันไม่สวยเหรอมันก็สวยแต่มันแบบมันไม่ได้แค่สวยอย่างเดียวมันเท่มันโคตรเท่แล้วมันช่วยชีวิตของคนโอเคเรามาแนะนำคนเหล่านี้ Hey how's it going Hi สวัสดีครับ Yeah Okay Chai Okay can you introduce yourself Let's start over here I'm Braden Hudson so I'm an engineer so I'm the apparatus operator so I drive the fire engines and fire trucks Okay next Chai Okay Chaiสวัสดีครับ Okay introduce yourself again I am firefighter Ryan Love and I'm here as a public information officer สวัสดีครับ Yep Chai. Yeah, so Patrick, paramedic. I'm just here to watch stuff. So Perfect. Want to learn some Thai, see some cool stuff. So thanks. Yes First question คำถามแรก How much does a fire truck cost anywhere between $500,000 and $750,000 15 ล้านถึง 20 ล้านเริ่มต้นที่ 15 ล้าน We have 5 apparatus in our fleet that are near $1 million each. ว้าว 30 ล้านไปเลยจ้า ว้าว We call those tillers and they're really cool because they actually have 2 drivers. There's one in the front who's the engineer and one then there's a back. tillerman in the back who drives the back wheels. We don't have one of those here today but they're really fun to drive. เขาบอกว่ามันจะมีหลายคันอันนี้คือคันเล็กนะครับแต่ว่าเขาจะมีคันที่2ที่มันต้องใช้2คนที่จะขับคนหนึ่งข้างหน้าที่ขับข้างหน้าแล้วอีกคนหนึ่งอยู่ข้างล่างสุดแล้วเขาจะช่วยแบบตอนที่มันใช่มันจะโคตรใหญ่จริงๆอ่ะที่มันยากสำหรับการขับรถใหญ่แบบนี้นะคะก็คือเขาเป็นรถ6 ล้อเนาะแล้วมันคันยาวเขาบอกว่าส่วนมากอ่ะเวลาเลี้ยวขวาอย่างเงี้ยคือมันจะต้องเลยไปข้างหน้าแล้วมันก็ต้องเลี้ยวใช่ไหมล่ะแต่ถ้าสมมติว่าขับคันใหญ่อ่ะก็คือคนข้างหน้าก็ขับไปข้างหน้าแล้วคนข้างหลังก็ค่อยคอนโทรลข้างหลังไม่เท่เลย Brad, you need to express understanding better. I don't understand any of it. What's going on? Chai tea, go. Right? Oh yeah. Brain's just like. I have no idea. Just translate what you guys say. Yeah. All right. เราจะแยกเป็น2ประเภทนะครับอันนี้เรียกว่า engine นะครับอันนี้มันจะมีถังน้ำใหญ่มากที่มันสามารถช่วยดับไฟด้วยมันเองได้แต่ว่ามันจะมีอีกเครื่องหนึ่งที่มีบันไดข้างบนแล้วมันจะมีอุปกรณ์มากกว่านี้เยอะแล้วมันจะมีทางนำเล็กน้อยเพราะฉะนั้นแล้วแต่ว่าไฟมันใหญ่หรือมันเล็กแล้วเขาต้องช่วยแบบเช่นปีนต้นไม้หรือปีนตึกมันจะแล้วแต่สถานการณ์ว่าเขาจะเลือกรถคันไหนนะครับก็คือเนี้ยเก่งเรื่องปั๊มค่ะ Yeah คือดูดแรงจริงๆรถทั่วไปอ่ะก็ดูดได้แต่ว่าจะไม่ดีเท่าอันนี้ไม่ใช่ดูดอันนี้มันมีทางข้างในด้วย How big are the tanks on this The tanks on the fire engines are about 750 gallons. 750 gallons. Yep. If you hook up from the back, the big hose, how long can you pump that water for before it's out? Maybe 30 seconds. Huh? That's all. Yeah, 30 seconds to maybe minutes. This whole apparatus, the whole vehicle, is essentially a big giant toolbox. So we carry all of our tools with us everywhere we go. Okay. And so inside the toolbox is our water tank, so it's just like a big giant bathtub in there. Okay. Pump out water. เขาเปรียบรถดับเพลิงเหมือนว่ากล่องเครื่องมือช่างเขาต้องการอะไรเขาต้องการขวานเขาต้องการใช้ดาบเราจะพูดว่าดาบไม่ต้องการดาบมีดน้ำทางน้ำก็ทุกอย่างมันอยู่ในนี้แหละคือเขาต้องการอะไรมันครบหมด All right, so this here is our pump panel. So my job as the engineer is I operate the pump panel on fires. So you drive there and then you're watching this. Yep. So I operate the pump panel. So I control how much pressure goes through the hose. I control how much water goes through the hose. Okay. So it's my job to kind of regulate. And then I also hook up to the fire hydrant,
kind of manage the pressures between the two. Right. So your biggest job then is drive there and make sure they've got the water they need Yep, exactly. to put it out. Yep. ในสถานการณ์ที่เครียดและต้องด่วนเขาช่วยให้ทุกคนเข้าใจง่ายสุดคืออันนี้คือสีดำอันนี้จะออกจากท่อดำแล้วอันนี้บอกความดันในท่อดำอันนี้คือสีเหลืองมันจะบอกความดันในสีเหลืองอันนี้เขียวก็มันจะสีมันจะ How much water comes out of the fire hydrant? So the water that comes out of the fire hydrants is anywhere between 500 gallons to 1,500 gallons per minute. ก็คือหัวดับเพลิงที่อยู่ข้างถนนสีแดงน้ำจะออกในความเร็ว500ถึง 1,500 แกลลอนต่อ1นาทีก็คือเร็วโคตรแรงของแรง Okay. So do you just hook the fire hydrant up into this, or you hook it up into the engine, Yep. and then it'll come out to the other hose? Yeah, the water we come in, we get water in, and then we repressurize it to whatever we want, and then we send it out to the appropriate pressure. And that's your job That's to my job. pressurize, figure everything out. Yep. Okay. So then to keep going, so this is our main attack hose here. This is what we use for most like interior structure fires. Is this smaller? The smallest one? This is about as small as we get on our engine. So that comes out as like a nice little tube. Yep, comes out as a solid stream. Okay. And then is there a different nozzle that you use for different? Let me Oh. So this is a combination nozzle. We also call it a fog nozzle. หัวที่มันแหลมแล้วก็เป็นเส้นเดียวหรือมันสามารถกระจายไปกว้างได้เลยนะครับ How many different nozzles do you have? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Those are to hook up different. So there's that's just 7. Yep. And then this is to connect the hose to the hydrant. Yeah. So we have we call these adapters, and these are to connect different size hoses. If we need to go bigger hose or smaller hose, Okay. We can connect from like a bigger hose down to a smaller hose if we need to. Is this what you use to open up the fire hydrants? Yeah. So this is a Hydra Wrench. So you put this over the top, and then you spin it around until you open it up, and Okay. เมื่อกี้ผมถามว่าพอสู้กับไฟแล้วพอกลับคุณจะเติมน้ำทันทีหรือคุณจะทำยังไงเขาว่าอันนี้คือมันต้องเต็มตลอดนอกจากว่าเขาดับไฟอยู่ก็คือว่าดับไฟแล้วปุ๊บกลับมาถึงสถานีดับเพลิงปุ๊บเขาเติมน้ำทันทีเพราะว่าถ้าว่ามีฉุกเฉินเขาต้องขึ้นรถขับออกไปแล้วก็สู้ It's like organized confusion. สู้กับไฟอีกเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องเติมน้ำตลอด and is that your responsibility to make sure it's always full because you're the engineer Yep. so the other guys don't need to worry about it it's you โอเคเป็นหน้าที่ของคนนี้โดยเฉพาะที่จะเช็คว่าน้ำมันเต็ม is it your responsibility to make sure the gas tank's always full Yep. make sure everything for the overall vehicle apparatus is always ready to rock and roll yeah. So this vehicle is my sole responsibility. Okay. That's all I do is just manage this. I check it out in the morning, make sure it has oil, Right. everything's running correctly, none of the lights are out. I make sure it's full of fuel. I make sure it's full of water. And then every morning when we get to shift, we make sure that everything operates as it should. And if it doesn't, then we fix it or move it to a different piece of apparatus. wow โอ้โหข้างบนหัวโครงรถดับเพลิงนะครับทุกคนเดินได้ทุกที่เลยเห็นไหมมันมีแบบนี้เดินได้ทั้งหมดเลยนะครับโคตรเท่เดินได้ All right, so this right here, this is a water monitor. So Okay. It's a big, huge water gun, also known as a deck gun. a deck gun and why would you use this and not a hose So you use this if it's like a really, really big fire where it's too dangerous to go in. So you can squirt it from the outside. You can also use this to cool tanks if like a tanker's on fire and you're worried about it exploding. okay So we can go set these up next to it or like by it. So and then we can retreat into a safe distance. Stand it up oh so you can operate it standing. In order to control it, you have this little turn knob here. oh okay ก็หมุนไปแล้วมันจะขึ้นลงแล้วแต่องศา and what are these different tips So these different tips control how much water is outputted. So they go from inch and 3/8 to 2-inch tip. So Okay. the 2-inch tip can flow about 1,000 gallons per minute Oh. or more. And then if you need to, you can go to that portable base. You can take it off. อ๋อ So it makes it portable. แล้วคุณสามารถเคลื่อนที่ได้โดยที่ใช้อุปกรณ์ข้างๆ wow absolutely amazing The biggest one that you will hold is this one over here. So that one's a 3-inch. โอเค3 นิ้ว This one's 5-inch. 5 นิ้ว This one's 2.5. 2 นิ้วครึ่ง this is the biggest one that you hold Yeah. อันนี้คืออันที่ใหญ่ที่สุดที่เขาจะถือในมือ แต่ตัวนี้นะครับคืออันที่เขาจะสูบกับหัวน้ำเพื่อให้น้ำเข้าผ่านเครื่อง เขาบอกว่าอันนี้คือใหญ่ตอนที่มันมีน้ำมันหนักจนขยับไม่ได้แล้ว คือนักดับเพลิงออกมาแล้ว เพราะว่าฝั่งนู้นเขาจุดไฟไหม้ให้เขาออกใบอบรมนะครับหนาวไหม
หนาว Say again. Now. What do we got here? Okay, so this is our tool bin. So this is the fun bin essentially. Oh yeah. So anytime we get to pull out tools is usually to break stuff, which I like to break stuff. It's fun. I do like that too We have this specialty tool here that not a lot of people have seen. So this is called a Halligan. A Halligan. Okay. Yeah, อุป so กรณ์ชื่อ Halligan. this is a breaking and prying tool. Okay. So we use this to get through doors. So if we arrive at somebody's house and their door's locked, Okay. we use this tool to get in. We can also use it to try and get into cars or like break open hoods if we need to get underneath Okay. the hood of a ทุกคนที่มาหยิบต้องมาบอกเขาก่อนเขาหยิบเพราะเขาจะอยู่ตรงนี้ดูแลน้ำทุกคนจะมาหยิบ มันคือความรับผิดชอบของเขา ที่จะดูแลทุกอย่าง ถ้าสมมติว่าอันใดอันหนึ่งในนี้หายไปอ่ะเขาต้องรับผิดชอบ Right. Okay. So this tool here, this is called the Glass Master. Glass Master. People get in a wreck, we need to extricate, or if we need to like remove the windshield for whatever reason, we have to saw it open. Then we have a window punch here. Okay. อันนี้จะทำให้กระจกแตก and then you use that to cut through the Yep. when it's already broken. So these ones will break. This tool will break out like the side windows, and then the windshield because it's laminated. We use this to cut through it. อันนี้คือเครื่องเพื่อการฝึกอบรมนักดับเพลิงใหม่เพราะฉะนั้นมันอาจจะขาดอุปกรณ์บางอย่าง What is supposed to be here? Fire extinguishers? Air packs. Air pack อันนี้ไม่ใช่ oxygen It's not oxygen because that would be dangerous อันนั้นจะเหมือนมีระเบิดบนหลังอันนี้คือ Fresh air อากาศที่เราหายใจที่เขาใส่ในนั้น ก็คืออากาศตอนเนี้ย อากาศใช่ All right. So this is our ladder bin here. How many ladders are in? There's 3? So there's 2 ladders. So this is an extension It's a ladder. double? Yep. Okay. So this can go up to 24 feet. This is a 24-foot extension 24 ladder. foot Okay and then And this one right here is a 12-foot roof ladder. 12 Okay So a roof ladder has hooks on the end. I'll actually. Okay อันนี้มันเพื่อขึ้นบนหลังคาอันนี้มันจะ เกาะ มันจะเกาะบนหลังคา มันจะล็อกหลังคาไว้ and this one doesn't have that No. Okay. So we use this one to get to the roof, and then we use this one on the roof. หลายครั้งเขาจะใช้เพื่อขึ้นบนหลังคาและตัดรูให้อากาศระบายออก เพื่อที่เขาอะจะได้มีแบบว่าประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้น ใช่ อย่างเช่นแบบควันมันออกไปแบบในระดับหนึ่ง Yeah ก็มันจะมีอุปกรณ์ไปเรื่อยๆนะครับอุปกรณ์ตรงนี้ถ้าก็ว่ามีคนบอกว่าไฟไหม้แต่เขาไม่เห็นควันไม่เห็นอะไรเขาจะถืออันนี้เข้าไปเพื่อว่าไฟมันเล็กแล้วถ้าก็ว่าไฟมันใหญ่กว่านั้นเขาก็ใช้ท่อใหญ่เลยนะครับที่มีน้ำมีทั้งน้ำกับอันที่เป็นเคมีคอลต่างๆว้าว So this is the other side of the pump panel. So we have like the big discharges here for the big 5-inch hose. So this is This where is the one the that sucks in the yeah, water this is the one where the water comes in. อันนี้คืออันที่สูบน้ำเพราะอันนี้คืออันที่ใหญ่ที่สุด And then if Okay. we need to have that big hose out, Right. we hook it up to this one. เขาบอกว่าทางมดมันจะมีนักดับเพลิงตลอด4คนที่เข้าไปมันจะมี1ก็คือวิศวกรที่ขับที่ดูแลเรื่องน้ำคนที่2ที่นั่งข้างหน้าคือแคปเตนคนที่หัวหน้าที่จะสั่งว่าคนนี้ทำอันนั้นแล้วข้างหลังเรามีอีก2คน Okay. So in the back here is we have 2 firefighters. Okay. One of them's usually a paramedic. If you notice that they have the air packs in the seats right here. Okay. So we have them set up like this so while we're going to the fire they can be getting geared up and ready to go inside. Got so it. if we're going to a fire they sit backwards, put on their pack as we're driving to the fire. Okay. And once they get ready, they just pop it They out. just pop it out and it Yep. comes all the way out. 1 here Yep. and 2 over there. Yep. But why are there 2 more seats here then? So these are just for riding. Okay. So if we're not going to a fire, they'll usually sit in these seats. You guys have Wi-Fi in here? Yeah. That's We have to have for our computers. ในรถนักดับเพลิงเขามี Wi-Fi ด้วยนะจ๊ะ Yeah, that's pretty cool. Yeah. What is this? Those are the horn and the siren. Oh, So, horn is the bam bam, and then the sign is woo. Yep. So the captain controls it. we both do. We both can. Is it So- is it a one press and it stays on, or do you got to hold it down? The siren, you have to hold it down, and Okay. it winds up. So it's a mechanical siren. เปิดกลไกไซเรนใบพัดไฟฟ้าก็จะหมุนดูดลมเข้าไป ทุกครั้งที่ใบพัดถูกขวางลมจะพ่นออกมาที่ด้านหน้าของแตร For the horn is like if you like Bum, want to bum. bam bam you need to like press your ก็ tongue. เลยขยับทีละสอง bam bam. This is the siren. Yep. Just one. Yeah, one And then siren. you got 2 horns. Yep. They're very loud. Oh, I believe. They're very loud. They're like ช train นดัง horns. Wow. So as far as the apparatus goes, these are 9.5 feet tall, 32 feet long, Okay. And these weigh about 50,000 pounds. 50,000 pounds. Yep, Wow. 25 tons. Well, thank you. Yep. Thank you so much for all your help.
Yep. Absolutely Absolutely. amazing. Okay.